Aduh, pancingan gua kemana ya? Mana pancingan baba gua lagi, gua ketiduran tadi. Set deh, dibabat orang apa tenggelam ya ini? Dari pagi gua kagak dapet, bikin kesel aja. Nih gendang gua denger enak juga ya. Ya Mang, terus Mang. Gua kesono kagak gablek duit, gua goyang di mari aja dah, nikmatin dangdut lah. Aduh, gua pegel juga ini joget. Gua ngerebah dulu lah di mari lah. Aduh. Jalan, Mang. Ayo, ayo Rio. Aduh, seger banget pakai-pakai. Wah, Oh iya itu. gua kerjain nih, liatin nih gua kerjain. Dicariin emaknya dia. Iya, gua kerjain nih, ntar gua. Oi, oi, oi. Apaan sih? Lo lu nyariin. Apa emang? Hah? Lu dicariin. Lu pulang nggak bawa duit mulu juga. Cari ngapa sih? Dicariin namanya lu. Emang ada apaan? Penting banget emang. Penting. Ya udah, yuk. Ete bocah ya dari kemarin kagak pulang-pulang, Cup. Cup, kemana aja lu, Cup? Ntar gue sabet juga lu, Cup, jadi anak lu kagak pulang-pulang. Assalamualaikum, Nya. Waalaikumsalam. Lalu kemana aja dari kemarin nggak pulang-pulang, bocah? Ketidurannya di danau Jangan mau alasan mulu, Iya. kebiasaan lu. Mau Kayak pulang, lu. pancingan baba hilang. Pulang aja, nggak usah pulang sekalian lu. Aduh, Lu nih, lu. Nya. Pukul dulu. La ilaha illallah, emak begini amat, yang galaknya minta ampun, kayak anak tiri ini.